Temeim amangba purtem, ajak dangi asen Kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem, aser küm tasen tepela salem bener arutsür. Tao nunga asenok ajaki külemi yangi longjemer külen, pei aliba tesem nungi Tsüngrem külemtsüsa Tsüngremi maongka agütsü nungji, Tsüngrem tenüng kanga sanga asenoki külemi pa külemtsü asoshi sarasadema tenzükdi. Iba tekülem tenzüka asenok ajaki ken ka tentsü, ken zünglangba 200. Ken zünglangba 200, asenok ajaki külemi iba ken ya tenti. Anogo aben Yisu teni oti, kibur ni ne meyong lir. Nen majung tang ni ken ken alangaka, kibur ni ne meyong lir. Tsüngsang majung tang ni ne meyong, mepetsü shitang ni ne meyong, tarutsü nunga ni ne meyong, kibur ni ne meyong lir. Senti mapang amajok nung mintokli, kibur ni ne meyong lir. Ni aotsü atatsü nai ashi ama, kibur ni ne meyong lir. Tsüngsang majung tang ni ne meyong, mepetsü shitang ni ne meyong, tarutsü nunga ni ne meyong, kibur ni ne meyong lir. Puta kechi kong ne tang masüng tang ni, kibur ni ne meyong lir. Sentsü prangki shimelapoktsü tashi, kidangi na ya jata. Tsüngsang majung tang ni ne meyong, mepetsü shitang ni ne meyong, tarutsü nunga ni ne meyong, kibur ni ne meyong lir. Tatem mapang tashi ni ne meyong lir, ali nungi pilata. Tashi tulu pa nung ni na tenzüktsü, kodanga tatem aka. Tsüngsang majung tang ni ne meyong, mepetsü shitang ni ne meyong, tarutsü nunga ni ne meyong, kibur ni ne meyong lir. Tsüngrem o dangi asenoki meyipdi, küm shia, küm tetenzüklen, tang iba mapang ya, küm tasen shia asenok ajaki wish sütepba mapang ka iba mapang ya lir. Aser tang ya balaka asenok ajak ken nung smartphone amer jajar asünungji, WhatsApp ajanga, mesüra bangla Facebook ajanga, mesüra bangla SMS ajanga, mesüra bangla Instagram ajanga, Telegram balala ajanga asenoki küm tasen tenzükba mapang ya, item ajakji amshia asenoki Happy New Year wishes balala yoktepa mapang lir. Ano, tachiruteper ajak den Happy New Year shitepa achirutepa mapang tajung ka iba mapang ya lir aser asenoki idakji tsüratema jangratemer. Kanga junga bilemdangra bangla, asenoki Happy New Year shitepa kasa kar asoshibo shitakba nung tepela kümjibo masütsü akokaji. Happy New Year ta shia kasa, aki ama khuret kasa aser tebilemtsü kasa dodang bener aliba takümtema aika litsü akok. Tepela küm tasen melena, kar asoshibo tetsübutsü aser takoksa kümang asütsü akokaji. Kechiaser küm ka melenba mesüra bangla amang ka melenba dakji, ajungbena ne tia tajungba melenshidaktsütsüba magic ka iba nung ya keta mali. Süra bangla, kechi agi küm tasenbaji tepela küm tasen kümdaktsür. Iba asoshi, Lai tesayuba nungi tao nung asenoki kar külemi reprangdangner. Mezüngbuba nung, Osang Tajung Johan tapu 3, tukong 3 nungi 5 tashi nungji, ni yamai azünger, Yisui pa dang ashi, Atangji züngbong ni ne dang shidi, nisung kati tanaben mesüra, pai Tsüngrem yimli angutsü makok. Nikodimai pa dang ashi, nisung ka tambur kümer, pa kechi koda asotsü? Pai pei tetsüboki tanabentur ano asotsü no? Yisui langzü, Atangji züngbong ni ne dang shidi, nisung kati tzü aser tanela nung mesüra, Tsüngrem yimli aitsü makok. Ibai Tsüngrem o lir. Nisungi tanaben asoba ajanga, Tsüngrem yimli ajangzüktetbaji, taküm nung tepela tapensatiba ngutetbaji asütsü. Asenok taküm nung tepela aika dang lir. Chiyungtsü tasen ka bena aru nung idakji tepela lir. Rongsen ajangzük nung idakji tepela lir. Mesüra bangla, kati ka nem tenüngsang agütsütem nung idakji tepela lir. Tepela tapu aika dang lir. Saka Laishiba nung kodang reprangdangdir, tanaben asoba ajanga, Tsüngrem yimli ajangzüktetba, taküm nung Tsüngrem yimli ajangzüktetbaji, tepela tapensatibaji asütsü. Anungji, 2021 küm ya, tepela küm tasen südaktsütsü asoshi, asenok teinyaktsü tongtibangtiba rongnung kaji, tanela nung tanaben asobaji südaktsütsü nüngdaker. Tanela nung tanaben süra bangla, ibaji ajanga Tsüngrem yimli asenoki ajangzüktsü. Aser taküm nung Tsüngrem yimli asenoki ajangzüktetra bangla, taküm nung tepela tulutibaji ibaji lir. Süra bangla, tasen asobaji kechi dang ajar? Koba dang tasen asoba taji asenoki ashitsü akok Laishiba nung reprangdangra bangla. Tzü nung, na, tzü nung baptism agiba ibaji masü. Mesüra bangla, ne mapa tajung, nai mapa tajung aika inyaktetbajia tanaben asobajibo masü. Mesüra bangla ne taküm nung tiyanglushiba aika adokdaktsüba ibajia masü. Itemji kanga tongtibang. Saka iba kija dangji tanaben asoba ta asenoki ashitsü makoktsü. Saka tasen asobaji, aseni tamang agi Khrista agizükba. Taküm nung asenoki tamang agi Khrista agizükba nungji dang tasen asobajibo adokraji. Aser iba indang Laishiba nung reprangdangra bangla, Osang Tajung Johan tapu 1 tokong 12, aser ano Osang Tajung Johan tapu 3 tokong 16. Tsüngremi alima oda meim nung, pai pei ajasoji agütsüba indang idakji shia angutsü. Aser tamang agi Khrista shiba asen taküm temenen asoshi taküm bendanga agütsü, ibaji agizüktetba nungji dang asenok taküm nung tasen asobaji asenoki ajangshitsü akok. Anungji, tepela küm asütsü asoshi, asenok shiaji Khrista agizüka tanaben asoba taküm kaka asenokji asütsü. Tanabuba nung, Rom tapu 6 tokong 14 nung ni yamai azünger, kechiyong Nenok madak temenen kibur makümtsü, kechiyong nenok ozüng kübok masü saka Tsüngrem taochi kübok lir ta shia lir. Aser iba laishiba nung asenoki tangatetba ka angubaji, asenok tamangertem asoshi, tasen jajabaji ozüng kübok jajaba masü. Saka tasen jajabaji taochi nung jajaba ta iba laishiba nungji shia angutsü. Alima yimya, aser temenen talenba nungi pilaba, aser Tsüngremer taochi leniba dangi miba aruba nungji tepela lir. Kechiaser, alimar mapatem aser shi jangraba liru nung ali tashi, iba takümji temenen agi alena alir aser ibaji ozüng kübok jajabatemji asütsü. Aser iba temenen talenba kübokjibo kodanga tepela mali. Idakjibo no freedom and no joy at all. Anungji, ozüng kübok jajaba nungi pilar, Tsüngrem dangi miba, Tsüngremer taochi nung jajaba, tasen ka dangi asenok arutsü nüngdakra ta laishiba nungji asenoki angatet. Kechiaser, Tsüngrem taochi nung jajaba küm ka ya südaktsü nungdang, 2021 ya na asoshi tepela kümji asütsü. Anungji, 2021 ya tepela küm ka asütsü asoshi, asenok tasen asütsüla. We must be born again. Tanaben asüba taküm asenok asütsüla. Ano aji dang masü saka tasen jajaba dangi asenoki meyiptsüla. Tsüngrem den tasen jajaba, asenok temenen nung aliba mapang nung jajaba inyakba, inyakyim nung to masü. Saka tasen jajaba Tsüngremi mulungba asüngdanga, Tsüngremer tesayuba ama, aser Tsüngremer sentong nung jajaba iba new walk in God's grace, ibaji asenok asoshi nüngdaker ta asür. Anungji, tepela küm südaktsütsü asoshi, asenok tasen asüba taküm asütsüla, aser tasen jajaba dangi meyiptsüla. Tasembuba nung, Philippi tapu 3, tokong 13 aser 14 nungji ashir, asenok iba laishiba tesayuba nungji kodang reprangdangdir asenok asoshi alizüng tasen ka indang shia angutsü. A new call. Aser iba laishiba nungji yamai azünger. Adianutem, ni aji tongtetogo ta ni mashir, saka ni ya inyaker, taoba indangji amatoker, tejaklen alibaji ni tongtettsü ni meranger. Khrista Yisu nung, temalen nungi Tsüngremer tajaba tajangzük alizüngji tongtettsü ni arishir ta shia lir. Yangi tangatetba ka angubaji, taküm nung tepela teperi alitsüba asoshi, asenok taküm nung tepela tapensaba aser tepela teperiba alitsüba asoshi, Khristan makümdang, mesüra bangla Khristan sa kasa Khrista majurudang akaba alizüng to toktsür, Khrista ajuruba ajanga ngutetba alizüng tasen ka na tejangja makara pela alitsü makoktsü ta asür. Asenok Christian pur Christian, tenüng agi Christian ta jakasa Khrista majuruba taküma asenoki alir. Anungji, iba ama Khrista majurudang akaba alizüng to toktsür, Khrista ajuruba ajanga ngutetba alizüng koba lir, iba alizüng tasenba ka na tejangja akatsü nüngdakra ta asür. Pauli, pa taküm nung, Khrista asoshi tenokdangbatem ajak to ama adoktsü mulunga dang liasü. Khrista asoshi tenokdangba kechisa lir. Item to pai ajak to ama adoker, item ajak to toktsütsüba to pai mulunga dang liasü. Item ajak to ama adoker pai Khrista ajuruba ajanga ngutetba alizüng ka nungji dang, taküm nung tetsübu shisabulu ajak samar tepela teperi angur ta pai meteta liasü aser atangji nung pai ibaji ajangshi. 2021 ya, tepela küm, Happy New Year, asenok kati kaden wish shitetba ama, iba Happy New Year ta jembiba aser wish shitetba amaji südaktsütsü asoshi, Khrista machirudang, tasen asoba aser tasen jajaba mangudang akaba alizüngji Pauli inyakba ama toktsütsübaji kanga dang tongtibang. Aser Khrista chiruba ajanga ngutetba alizüng tasenba dakji rangloker, iba alizüng tasenbaji yur külen, iba dakji rangloker külen asenoki jajatsü nüngdaker. Temeim adianu, süra bangla ne taküm nunga Khrista chiruba ajanga ngutetba alizüng tasen kaji kar asüma kaji. Khrista chirudang aser Khrista agizükdang, nai ne taküm nung alizüng tasen ka angubaji nai jangja meteta lir asü mali. Paul ama, ne alizüng atongtsü asoshi, ne tesüiba, na Khrista machirudang akaba mapatem ajak to ama adoktsü na ya mulunga lir asü masü. Khrista chiru kodabo aser, aser alizüng tasen, aser nükla tasen Tsüngrem nungi ngu kodabo aser, saka Khrista machirudang asenok inyakyim, tejenba iba tebu toktsütsü memulunger ta asübaji lira bangla, Khrista achiruba nungji asenok asoshi tai langka lir ta bilem. Khrista achiruba ajanga ngutetba alizüng jagi na asoshi 2021 ya tepela küm tasenba Happy New Year ji kümdaktsütsü. Anungji asenoki ibaji temulungjang nung kanga dang tenok tenoka asüngdanga bushitsüla. 2021 küm ya tepela küm ka asenoki akinaba ama südaktsütsü asoshi aika jembia asenoki otettsü südi. Saka item aika rongnungji lai tesayuba kar nung anguba ama, ni tasen asoba, aser na tasen asoba taküm ka aji akümtsüla. Asenok iba küm ya tepela küm südaktsütsü asoshi born again Christian, tanü mena asoba taküm ka na asütsü nüngdaker, ni asütsü nüngdaker, iba nungji dang tepela tapensabaji asenoki ngutettsü ta laishiba nungji asenoki ngu. Ano aji dang masü, saka Khrista taochi dak metaloker, tasen jajaba nung jajatsübaji asenok asoshi kanga dang tongtibang asütsü. A new walk in God's grace. Tsüngrem taochi nung, Tsüngremi agütsüba taochi nung tasen jajaba, taküm melenshir, Khrista chirur külen, Tsüngremi mulungba ama, laishiba tesayuba ama jajaba, iba tasen jajabaji asenok asoshi kanga dang tongtibang. Aser iba tasen jajaba nungji tepela tapensa lir ta laishiba jagi sayu. Ano, tasembuba nung Khrista den alizüng tasen yur asenok jajatsüla. Asenok takinaba, tebilemba alima shisatsü nungi asenok alimar taküm asoshi, ibala takinaba alizüng aika alitsü akok. Saka item ajak dakji alia, Khrista den, Khrista achiruba ajanga, Tsüngremer nükjidong koba, aser Tsüngremer sentong koba asenoki angur iba alizüng tasen yur külen asenoki jajatsüla. Khrista ya agütsüba alizüng tasen dak rangloker jajaba nungji tepela tapensa li. Idakji dang asenoki tepela angutsü. Saka iba laji na makara bangla timtem tulu kechiaser, tasen asoba melira bangla, born again Christian ka asenok mesüra bangla, asenok tanela samatsü. Tanela samatsüba nungjibo kechi tepela ali. Anungji tasen asoba melira bangla tanela samatsü, anungji tepela taküm, aser tepela küm ka iba ya südaktsütsü asoshi, asenoki tanaben asobaji achirutsüla. Ano tasen jajabaji melira bangla, Khrista den tasen jajabaji melira bangla asenok taküm kuli samatsü aji. Taküm kuli sama toker asenok idakji kechi tepela ali. Anungji, Khrista den tasen jajaba küm ka ya südaktsüra bangla, asenok tepela küm ka iba ya asütsü. Aser ano alizüng tasen makara bangla, laishiba shiba amaji, alizüng tasen ka asenoki meyutetra bangla, sempet makatsü aji, asenok Tsüngrem nungi sempet mangutsü aji, award mangutsü. Anungji alizüng tasen yur külen, iba dakji rangloker külen asem nungang, aser iba nungji asenok jaja nungang, Tsüngrem nungi sempet akaba taküm asenok asütsü aser idakji tepela lir. Aser asenok tanela samadaktsür. taküm kuli raksadaktsür, tatem nung Tsüngremer sempet reward mangutettsüba taküm ka asenok süra bangla, tatem maka tepelaji yangjibo maliasütsü. Liaodang, tensa kaka nung kenkenbo jangra atemtsü akok. Tensa kaka nung asenok sasai alitsü merangdang, asenok sasai inyaktsü merangdang, kenkenbo jungra ama jangra atemtsü akok. Saka itemjibo sama aotsüba danga ta sü. Saka ne taküm nung naji, tasen asoba taküm ka süra bangla, tasen jajaba nung na lira bangla, alizüng tasen yur nai jajara bangla naji, tekümtet kar aser Tsüngremi mulungba nung aliba tepelaji ne dak teti alitsü. Aser iba jagi 2021 kümji tepela küm ka kümdaktsütsü akok. Anungji, taküm 2021 ya asenoki wish sütepa ama, na kati kaden Happy New Year shitepa ama, tepela küm tasen südaktsütsü asoshi, asenok takümji ken shisadangdi aser asenoki ken asadangdi. Ni tasen asoba taküm ka asü masü. Ni tasen jajaba taküm ka asü masü, aser kü taküm nung alizüng tasenbaji kar asü maka. Asenoki taküm nung ibaji bushitetba ajanga, iba küm ya asenok asoshi tepelatiba küm ka südaktsüdi arung ta. Iba o tatsüka ajanga asenok den ayongzüker, Tsüngremi pa o ajanga tanga shirem ajak maneni moajang. Asenoki iba senep temanga, ken kaka nungi ken ka tentsü, Ken Zünglangba 179, hymn number 179. Kangki lenmang nung ni kidangi anir, tanga lenmang melika. Kangki lenmangji ni ayatokra, sangwa sen kümji mangutsü. Kangki lenji kotak lenir, kangki lenji kotak lenir, ano ya metettsü koda tajung. Kangki lenji kotak len, azürak loba lenmang nung aotsüla, kümtetdakba jajata. Tsüngrem den kenela talidaki, tenem kolaki ni ador. Kangki lenji kotak lenir, kangki lenji kotak lenir, ano ya metettsü koda tajung. Kangki lenji kotak len, ajangla alima lenmang toktsüdi, joko ilenji moli. Kibubai ajar kidangi oner, kishila poker pai atar. Kangki lenji kotak lenir, kangki lenji kotak lenir, ano ya metettsü koda tajung. Kangki lenji kotak len. Sarasademer. Temeshi takok sangkodaker Tsüngrem, iba tekülem tepiyong nai onok lenaniba asoshi, onoki nenem tenüngsang agütsür. Kodaker taküm Tsüngrem onok ajunga nai küm tasen nung ajemokdaktsüogo. Aser yamaji Kibuba, ne temoatsü ma nung tanü tashi lenani aruba asoshi onoki nenem tenüngsang agütsür. Onok ajaki iba küm ya temoatsüba küm, aser tepela kümsüdaktsüner, aser yamaji nai mulungba ama onoki Kibuba ne den jajaba küm asüba ajanga dang, iba küm ya tepela küm asütsü. Anungji ne onok ashiba ama, taküm nung tapensa tepela, taküm nung ngutetba küm iba küm ya sütettsü asoshi, onok nisung shiai tanaben asoba taküm kaka südakjang. Aser onok nisung shiai tasen jajaba taküm kaka onok südakjang. Aser onok tamanger shia ya alizüng tasen yur idakji rangloker jajaba taküm ka südakjang. Nai nangzükba ama, onok ya ji inyaktera bangla, tepela küm ka onok asoshi iba ya asütsü. Anungji Tsüngrem, iba küm ya amangba purtem ajunga asoshi tepela küm ka sütettsü onok nisung shia mulungjang nung iba o ajanga nai jembiang. Iba tekülem tepiyong na onok lenaniba asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Ano maneni taruba tekülem nunga onoki longjema na külemtettsü moajang. Ne nem tenüngsang agüja, tekülemertem ajunga asoshi na nungi temoatsü mishia sarasademer, nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen.